Í dag er þetta 10. mars. Víkingar er að smakka kormakjúkling núna í fyrsta sinn. Þetta er rosalega góður. Og leikur sem við leikla kipi. Já. Hvað svo? Já, sagði þig. Ja, professor. Mera. Lúkur erum það. Ekki borða líkla maður. Nei, ástin mín, ekki borða líkla. Það tekur mamma frá þér.